Shalom horas madhita saluhutna. Di hamuah kadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di Minggu Jubilate 10 Mei 2025. Ima hata ni Tuhata na tersurat di buku Hesekiel biduto 24 ayat 10 sada rodi ayat 10 onom. Dohot topik minggu Jehovah marmahan bangsona, Allah menggembalakan umatnya. Hujaha madihita sonoma didok hatani Tuhata. Ai sonod do hatani Tuhat Jehovah idama ahu apala ahu sadiri uso-uso sugut di biru-biruku jala luluaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguanna di hari uju di tonga-tonga ni biru-biruna aka nama pari ibana. Suak songoni au mangalului biru-biruku sugut jala paluauku nasida sian saluhut inganan parserahan nasidai. Uju di hari obun dohot hahulumon maripotipot. Jala ahu manugihon nasida ruar sianaka bangso dohot papunguhon nasida sianaka luat asa hubuan nasida mulak tu tano nasidai. Laos ahu marmahan nasida di atasnya kaduluk Israel di bagasan karura dohot di bagasan saluhut parmianan di tanoon. Di japalan apala nalomak au marmahan nasida jala di atas duluk akan natibu di Israel parudaman nasida disima mangulun nasida di parudaman nadingkan jala japalan apala nalomak japalan na di atas nyaka dulu ni Israel. Au sadiri marmahan biru-biruku jala au paulun nasida ninna Tuhan Jehovah. Lulu aku mana magui jala mulak bonokku na tardepari jala lilitaku do na mabugangi jala parguguakku do na marsahiti. Alayang go namok mohi do nagugui siap ponokku do au sadiri tahe marmahasa marhiti-hiti uhum. Ima hatani Tuhata. Di hamuaka amanami dohot inanami totu suku-sukuta buasa ikon gabe Jehovah marmahan bangsoi. Naso hapo sabe akaparmahan na pinabakit nai manang bangsoi do naso tarparmahan. Dia do nasitong na duaw. Ayolo do songoniate gabe parmahani do gabe si parmahanon. Songo parmahan hormona ditubei dang nok mata ninapuna gadong di bahen. Ay noloido atong aka parmahani mangupati gadong ni halak. Dung dibuat perbuenai ditulukom mamuse bonanai tu pabuatan nai. Asa unang tada pabuatan ni. Memang sadari 2 hari dakaboto wadupe. Dupe patuluarihon yesoi paupatarihon malos ma bulung ni gadongi. Dungi dihidak ma bonanai hape dangadong pe perbuena. Olo ma mabuburai napuna gadongi. Hape parmahani pura-pura tidak berdosa dan pura-pura tidak bersalah. Ima molo parmahan gabe si parmahanon nati. Alai mungkin do bangsoi nasotar parmahan. Ay haru horbo olo manudate apalagi majolma. Ay idwasa gabe didok umaul do marmahasada jolma sia marmahas 100 sorbo. Horbo manang manuk buidu haddangon. Alayang go jolma dia terhaddangan ni. Ay nagudangan trikna, nagudangan ilitna. Hamwa kadongan denggado jahota mamukasian ayat sada rodi ayat 10 adorak soturpuk tahun. Di siduan non dapat tita alus buasa gabe diambil alih haparmahanon nyaka parmahani diambil alih Tuhatai.
Macetakas di dok disi buasa ikut Jahuba gabe parmahan di bangsoi. Alusna ala aka parmahani dang be diula ulaun na songon sahalak parmahan. Balik sa tahe gabe si parmahanon nama nasida di dok. Buasa bui songoni di ayat 2 macai torang di dok ay diri na sadiri nama di parmahan dang be biru-birui. Imarupa ni didok disi. Bahkan molo tabereng judul ni turpukod di hata batak hata pamicango dopak parmahanaka si ida gaji ido rupani dibayar disi. Jadi mungkin orientasi nasida nga asing. Idang tujuan nasida na perjului be nagabe diulahon. Totu biru-biru na nidok na disi mertudu-tudu doi tu bangsa Israel. Marjia mahalak si parmahan Israel aka namar maha diri na sabing. Dai ko naka biru-biru nian parmahanon niya ka parmahan ima rupani didok. Jala aka parmahani hola na mabuat doho na menikmati hasil na nama nasida siya naka na pinarmahan nai. Busuran nasida mangato tabo-tabo na. Ibuluna dibahin gabi pahian na. Pamuyan na dipotongi. Molo di hata Indonesia di dok yang gemuk disembelih. HP punguan di biru-birui dang be di parmahan nasida. Nagali dang dipargugui, namarsahiti dang didaoni, namabugang dang dililiti, natardepar dang dibuang mulak. Jala namago dang dilului, baliksa horas jala posido pangarajayon nasida di bangsui, diinjak-injak mereka dengan kekerasan dan kekejaman. Ima molo di Alkitab rupani dido. Akibatna maparma aka biru-birui masih todong dalam nabi. Tutu gabiadong ma nalilu biru-birui. Ima na terjadi aladang diula parmahanibe ulauna. Lalap ibana holat tu dirina. Lalap ibana holat na manarihot tu dirina. Lalap ibana holan na mamikiri dirina. Molo songoni tong tipe do pangalahon ni sahalak parmahan patut do diambil alih Tuhani ulau ni. Ay dada na mangaradu tibe ulau nasida, dada na manariho bepikiran na, dada na panguluhon, baliksa na laho pamatehon, do mabahis susah nguluni na pinarmahan nai. Marnida si songoni dang lomorohani debata. Idua sama saitakas didok di bagasa turpukon au sadiri ma marmahan biru-biruku. Jala au paulun. Molo di hati Indonesia didok membiarkan berbaring nasida. Ninna Tuhan Jahuba di ayat 15. Songo parmahan nadinggan roha Tuhan Jahubai dilului molo adong namago. Dak songo parmahan naso hasiayate mago pe sada-sada sian punguani dak peduli ibana disi peduli amat si amat aja nggak peduli laus ninda dorupane dang ambil pusing ibana disi moladong namoru sian punguani dibuang mulak akan natar depar yang tersesat dibawa pulang warna ma biru-biru ate olo dolilu jolma pe olodo songoni tersesat ibana dibahinaka namasa na diportibion. Mula adong na mabugang dililiti manang diubanti. Mula kaparmahan na sohasiai laos adong bugang dipamatang ni manang dipamatang ni na pinarmahan nai laos dipasobudui. Anggo Tuhan Jahuba rak songoni dililiti do bugangi. Idua sama saya takas di dok par pesalmen ni di pesalmen 27 rupani gobaran ni Jahuba songon parmahan na dinggan roha. Dibahin ubat asa sumuang songon nasay laon. Songo biru-birui olo do taratu kuluna. Yesoi tertuk-tuk pak na ditiki na mardelani mangalului japalani. Suak songoni do nang jolmai olo do mabugang. Yesoi hasita ditiki na mangalului ngulu-ngului. Alai tuani maro Tuhan Jahuba madaoni gabe malum itahilala. Molo adong namar sahid dipargugui
akan namok dohot akan nagugu dilindungi manang diawasi. Molo di hatabata gabe di siapo do di dok ate. Alani tumikos do na di hata Indonesia. Molo aka parmahan na sohasiai memang mamitor di peras do namok dohot aka nagugui. Alayang go hata dilindungi manang diawasi do rupani di dok di bahasa Indonesia. Yesui di terjemahan baru 2 Alkitabi. Hamuak kadongan molo merjubilati hita di bagasa mingguon. Aima guarni mingguta omara sada nataulopo nate. Radi Tuhan Jehovah mamarmahani hitaon. Molo didok mamarmahani hita lapatanna manarihon aka narikot di bagasan nguluta. Majamoton nguluta sian ragam ni akan nabui manusai hita. Duso sahalak parmahani daturehon nguluni na pinarmahan nai. Lubisongoni manang tuhatai maredupo kita dangadong nahurang dibain. Jahuba marmahan bangsona ima didok temani manang topik ni mingguta. Dus do lapatan ni Jahuba marmudu-mudu bangsona. Molo didok marmudu-mudu nunga dihak kami sude parngulotai baik pamatang dagikta suaksongoni nang partodiota atong baolo mahita di parmahat tuhatai ido nanaeng dohonon narupani jalan na parpudi ba tatiru matuhatai parmahan na dinggan rohai ay disiahod dohosa na humokop na pinarmahan na dada sebalikna gabi hosa na pinarmahan na ido disiahon. Haposan do Tuhani di akan na pinarmahan na bahita pe haposan matong tuaka na taparmahani i. Molo didok haposan berarti dapat dipercaya ate. Pos rohani na pinarmahani meredupun parmahanai. Kubui nok matani biru-birui ala disi parmahanna. Unak sebalikna. Molo sebalikna memang gawe asing dua te unang gabe laos subui terpudu biru-biru ya te dang harubino tu ninha aladak pos rohana aidak kaposan ibana buasa ayolo momar-momar matana sahira na mangalului sialangon na rupani olo jama-jama sudidi jamai na suatu rajamahau. Jadi sahalak parmahan ikon haposan do jala sahalak parmahan ikon na simpatik jala na empatido tu na pinarmahan nai ay pangalahoido na pinatuduhon ni Tuhan Jehovah di bagasa turpukon dilului na mago di papungu na tardepar dililiti na mabugang di pargugui na marsahit diawasi akan namok dohot akan nagugui. Alani akan namangguari diri na parmahape ikosongonima. Tabaim ma Tuhani tiruat dihita laho mamarmahani akka biru-biru na pinasahat nai tuhita. Dakolan pamareta manang panggonggomi ni negaraon na nidok na disi jala dakola pangula di huria. Apakah itu padita, guru, bibel pro, diakones, manak situa. Alai do hita songon na toras mareduponaka yanak kota te. Ayarong do sahit nuaing di zaman eayon ima nalam tuhurang na perhatian yaka na toras maredupon yanak konna. Alalalap mabahin status di media sosial. Gabe hurang ma perhatian tuaka yanak konna. Mungkin nani dokon dangapala meluas do pera dangapala sahit na akut dope alai nunga mulai terida gejalana. Jadi tang parahia dope alai nga adong be gejalai rupani bahwa hitaon semakin egois, semakin ya holan nama parrohahon dirina sadiri mamarmahani dirina sadiri songon nani dok nanak keningani dang be rupani di leor rohana mamarmahani akka napatut si parmahano. Atong marmana mahita, jala margugu mahita, mangula-ulaw tay, hobbartu parsuruon nasahat tu hitabi. Amen, martangiang mahita. Mauliati mariho Tuhan di hatam na hubigi hami, paurat may di bagasan rohanami,
asa diperbuih katami perbuih na dinggan perbuih na tonggi. Marhiti Yesus Kristus martangia kami duo. Amin.